gochaka ase oroboti orurikranwe karabonto endete kuboria abasamaria baya wesokia na gokonya amateyo gekorona no twarorire nigo bagwetera emechande menge eri anene abana bagendere na masomo abo eri bache gokonya abaiburi babo ase amatukari bosio togotikana nayo nigo enkeyemo korwase kenyoro kiari go sameta mukwerero ime county ya Kisii yaganirio bokonyi bukoira omwana obo bwemyakene ase nsemo ya India eri okonyora obobwenya asogotwara omuchando bwengoro korengana mamo mwabo mwana oyo nigo babiri bakumwitie chinyagetari au korende bono omwana oyo taranyora bokonyi asaganire kwenda ense ya India eri okubwena yono nigaboririe bonsi bali babwato omoyo bwogokonya wesokia na komwa obokonyi bwa bene. Mwana Bright obere gakurwara ase shida ya nkoro emyakene kuru abuna namanyorete mwaka wa 2018. Mwana twamwirire chinyagitari mbali ntokireti lakini ntoranyora bobweni bwaye bagantoma gochi general Kisii level 5 nona atome tukuru gochi Kenyatta babu ase omwana nyareko bagakurwari ase almost umwaka lakini bona machibu gasogetenga omwana Bright te konyarekana Kenya igara ende konyora obweni bwaye ase enyagitari ya India gose ense ya isko keganiri nechibesa echo chiganiri milioni 2 totabwati twatemire gokora omochango twakorera omochango no koru mutienyo December mwaka ori lakini chibesa chia togete ne 40 ne group egatema go creative na erega raise 60 boni gabuna ngo kwana chibesa chire koboko gose chire bill ne chibesa chire 1100 nyagitari Kenyatta batotetio bokonyi baratoe nerirube baratoe twende Safaricom towe bill abaminto abamotegererete eriogi rigaria mama mwa wa Bright okari no bokonyi ngosaba gose ngosaba onde bwensi igure anene mono abarai bane basameta rigo si ondo iwete sauti yane gosekerero kiane anyare ko bakagokonya omwana Bright andako omwana Bright nere amatukare busyo nacha gokonya abande tari nchara acha gokonya na anyoro ko bomwari mwasomia abande nabo munyekitari arwari abande kubwa